Pete, i Neil Ashton. John Owen di'r targed. Kenny, o'i lwybr Rittenberg. Rittenberg i roi'r derwyddon ar y blaen ac yn gwneud hynny. 7 munud o'r gêm wedi mynd. Y tîm cartre, diolch i Dean Rittenberg, yn mynd un gol i ddim ar y blaen. Michael Jones ar gec hir. Owen unwaith eto di'r targed. Rittenberg, ond taro troed y postyn di hangfa i Landudno. Unwaith eto'r un i'r symudiad. Owen, Edwards y methu a chlirio, a Rittenberg mor agos. Matty Owen, Arsan yn cynnig ei hun ar y chwith, ac Arsan codi ben chwilio am opsiynau'n croesi. Kenny, Rittenberg, ac unwaith eto yn methu a sgorio ar noson arall. Mi fos oedd wedi gallu cael hat-trick. Cicrydd i'r derwyddon. O, Edwards yn gry. Webb. Davies, cyffyrddiad hyfryd. O, ar bas hefyd. Harry, o'n agor yr amddiffyn. Mae hwnna'n wych. Alan Webb. Webb, o, mae Llandudno gyfartal ac am symudiad oedd hi. Edwards yn clirio. Y cyffyrddiad wedyn gan Davies. Y bas gan George Harry wefreiddiol. Ac un o chwaraewyr gorau Llandudno'r tymor yma yn union i'r sgôr. Cecrydd i'r derwyddon cyrsio â hi. Owen! Wel na, mae'n cam sefyll mi oedd. Tîm Hugh Griffiths yn meddwl bod nhw'n ôl ar y blaen. Ond y dyfarnwr yn rhoi stop ar y dathlu. Ie, mi oedd o'n cam sefyll. Cec gornel i Landudno, Clark i'w chymryti. Edwards, o, taro'r postyn. A neb yn gallu manteisio ar y bêl rhydd. Llandudno o fewn trwch blewyn i fynd ar y blaen. Cic gornel, cyrsio â hi. Ashton, o'n cael ei chwirio ddi ar y linell gan dŵl. O'r eilydd yn dod i'r adwy y fanna. Cyrsio i gymryd y gecrydd. Pete, a draws fyna fy gol i Jack Kenny. O, Jack Kenny, o'n rhoi'r derwyddon yn ôl ar y blaen. Pete yn codi'n uwch na Steve Thomas. Y ddyniad tag at Kenny. Ac mae'r bêl yng nghefn yr hwyd. Connolly. Allan i'r dde tuag at Alan Webb. Mae'r grisiad yn ymddofyn dros Ben Les Davies. Harry. Sa gyfle George Harry groesi efallai. Dŵl! Ac mae Llandudno'n gyfartal! Ar eilydd! Newydd arbed, gol sicr gan y derwyddon oddi ar y linell ar un ochr yn sgorio i dod â nhw'n gyfartal wedyn. Cartwright yn gryfach ac yn fwy penderfynol na Harry. Mudimu, Arsan, Kenny, oh Kenny a James Davies efalla yn mynd ar draws i gilydd. Mae hwnna'n gyfle i roedd i ennill y gêm, ond mae'n debyg mae setlo yn bwynt fydd i heno. Ti'n meddwl, dyna ni creu, di cael ei cael ei ennill ddau gêm heddiw. Falle y mwyaf dyna ni wedi creu trwy tymor, ond ie, dipyn bach yn siwmedd, dyna ni wedi ennill y gêm. I was really pleased with the performance, to go behind twice, and then, you know, to show that desire and that character to get back into the game. The second time we got back into it straight away. You know, I thought we looked to get it down and play at times, and I think, you know, performance-wise, I'm really, really pleased. Daw 10 points rhwngth ni yn yr un. Mae rhaid nhw ennill bob gêm. Falle un gêm gyfartal, na ennill un gêm allna 5 rwan yn digon i ni ac ti'n bydd Llandudno i lawr. Look, I'm not gonna put any pressure on the players or on myself. You know, I know it's a bit of a cliche, but it's a case of every game at a time. You know, we just want to keep trying to get as many points as we can and see where we end up with that. We've got 2-week break now, you know, 4 good training sessions before we play Aberystwyth, and all our focus will be on them.